Þegar ég kveikið í smáum hlutum, til dæmis þyrlum eða froskum, þá mjög mikilvægt að það sé rúmt pláss, því þessi hlutir þeytast og geta skotist í allar áttir. Og þá að bera sig rétt að, ekki taka því sundur og ekki kveikja á því og halda eða kasta, heldur leggja það á jörðina. Vera vel frá og kveikja svo í. Þáttu meira spennandi en flugeldar. En þess vegna mikilvægt fyrir fullorðna að skilja ábyrgð sína að börn séu ekki að handleika flugeld eða blys nema undir eftirliti fullorðina. Það eina sem ætlað börnum sérstaklega merkt þeim. Það svona blys og stjörnuljós. Haldið börnum í góðri fjarlægð frá þeim stað þar sem verið að sprengja og leyfið ekki að fara með þeim sem ætlar að skjóta upp. Þau ekki eins fljót að víkja sér í burtu ef eitthvað fer úrskeiðis. Fólk sem slasast í flestum tilfellum hvorki með öryggisgleraugu nýja hanska. Þetta segja tölur frá slysadeildinni. Þessi tveir einföldu hlutir, gleraugu og hanskar, geta skipt sköpum. Það mjög mikilvægt að foreldrar fylgist með því að börnin þeirra séu ekki að taka í sundur flugelda og búa til eigin sprengjur. Það fylgja leiðbeiningar með öllum flugeldum og eftir þeim á alltaf að fara. Það geta leynst ósprungin skot í tertun sem búið að kveikja í og þetta getur verið hættulegt ef börn safna saman tertunum á eftir og ætlar síðan að kveikja í þeim. Við mælum með því að bleita vel í tertum eftir að búið að nota þær til þess að koma í veg fyrir slys af þessu tagi.